अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। इहदिना सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। इस वक्त भी मैं आपको सहाबा हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलातु वस्सलाम Şu anda ben size Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın eshablarının bazı rivayetlerini size okuyacağım. Bunlar kendi biatleriyle ilgilidir. İlk rivayet Hazret Muhammed Şah Bey'indir. Der ki ben ilk daha önceki olaylarda bundan önce yazdığı bazı olaylar ben oradan bir referans aldım. Bundan sonra diyor ki Ludhiana'da Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ı nasıl ziyaret ettiğimi de yazmıştır ve diyor ki Seyyid başkasına biat etmemeli. Kendisi seyyid olduğu için başkasına biat etmek istemiyordu. Öyle düşünüyordu. Başka bir rivayet daha önce beyan edilmiştir bu konuda. Onun için buna rağmen Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ı hak üzerinde olduğunu düşünmeme rağmen kendisine biat etmek istemiyordum. Belli müddet ben bu konu üzerinde durdum. Ondan sonra hangi mecliste Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın zikri olursa, eğer güzel bir şekilde zikri olursa ben onu duyardım ve hangi mecliste muhalefet olursa o mecliste oturmak istemiyordum. Hoşuma gitmezdi. O mecliste oturmazdım, kalkıp giderdim. Sonunda adamın birisinin ağzından pirsiz ve mürşitsiz kelimesini duyunca benim aklıma geldi ki bu bir sövmedir. Ben kendim dahi benim pirim yoktur. Seyyidler müstesna mıdır? Kendi aklına geldi. Bazı eski seyyidler dahi gayrı seyyidlere biat ederek feyiz aldılar. Benim de öyle yapmam lazımdı ama cehaletten dolayı kimseye sormadım. Fakat kalbimde bir düşünce vardı. Bazı iyi insanlarla kendi gayemin tamamlanması için bir vird sordum, yani dua sordum ve dua etmeye başladım ve gayem buydu ki mürşidi kamil ve seyyidi elde edeyim. Yani öyle bir pir olsun ki seyyid olsun.
belli uzun bir zamandan sonra zikir ezkarda bulundum. Kabristan'da, nehirlerde, dağlarda vesaire büyük zatların mezarlarında कुछ न बना geceleyin gizli yerlere giderek orada ben dualarda bulunurdum. बुजुर्ग को देखा उसने तसल्ली दी कि बेटा 40 gün çile çektim, dua ettim ve ondan sonra bir gece yattım. Rüyamda bir adamın birisini gördüm ve teselli buldum. Dedi ki evladım senin bulacağın mürşid herkesin mürşidi olacak. O varken bütün diğer mürşidler yok olacak. Ben bunu görünce teselli buldum kalbim ve dedim ki mürşidi kamil ben ona kavuşacağım inşallah. Nihayet 1905 senesinde bir rüya gördüm. नहायत साफ और इसमें एक स्टेज ऊंची और बादशाहों के लायक इसकी तारीफ मेरे जैसे Geniş bir saha var ve temiz edilmiştir. Sanki büyük bir celsa, bir toplantı vardır. Orada bir kürsü, krallara layık olan bir kürsü hazırlanmıştır. Ben methedemeyeceğim bir durum. Adamın birisi bana diyor ki burada peygamberler içtima edecekler. Bir yerde bulunacaklar ve Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bugün kendi evladını tahtı üzerine oturtacak. Ben de çok memnun kalıyorum ve koşarak o sahaya gidiyorum ve nefes nefese kalınca ben kürsüye yaklaştım. Ondan sonra belli bir müddet sonra pak ve nur yüzlü insanlarla doldu o saha ve ondan sonra herkes yukarı bakmaya başladı. Ben de yukarı bakmaya başladım. Dedim ki uçaklar bir şekilde güzel bir नहायत आराम से uçaklar vardır. Birisinde bir insan, birisinde bir ve iki, bazen erkek kadın gökten rahat bir şekilde iniyorlar. İndiklerini ben gördüm. Ben kendiliğimden anlıyorum ki bu filan peygamberdir ve bu filan peygamberdir. Ve birçok Ummehatul Muminin dahi mesela Hazreti Havva, Hazreti Hacire, Hazreti Meryem ve Hazreti Fatime, Hazreti Hatice radıyallahu anha hepsi geldiler. Ve bütün peygamberler Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve Ummahatul Muminin gelerek kendi sandalyeleri üzerine oturdular ve herkes beklemeye başladı. Nasıl ki Cuma günü Kadiyan'da Aksa Camii'nde 2. halife zamanından bahsediyor, kendisi nasıl bekleniyorsa. Bazen gökyüzüne yüz kaldırarak diyorlar ki baba ul gelecekler. Ondan sonra bir uçak geldi. Hepsinden daha süslüydü. Orada Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem तशरीफ फरमा हुए पहले मुझको रसूल ve सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने Hazreti Mirza Gulam Ahmed Aleyhisselam Mesih Mehdi Maud oturarak orada iki tane koltuk vardı. Orada oturdular. Önce Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, ondan sonra Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam Mirza Bey bana selamun aleyküm söylediler. Ve ilk olarak açılış konuşmasını Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yaptı. Ve buyurdu ki ben kendi evladımı hepinizin gözü önünde सैयद की हकीकत मालूम önceden bildiğiniz bir şekilde, size haber verilmiş olan bir şekilde tahta oturuyorum. Ondan sonra Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam konuşuyor. O zaman दूसरे रोज ben Seyyid'in anlamını anladım ve Mesih Maud Aleyhisselam'ı gördüm. Ludhiana'da gördüm, Mirza Bey'in aynısıdır ve hepsinden फिर आगे लिखते हैं हजारों हजार बरकतें नाज़िल bunu öğrenince asıl Seyyid'in durumu nedir? Sabah kalkar kalkmaz biat mektubunu yazdım. Ondan sonra diyor ki जामिर खान साहब binlerce bereket insin Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın üzerine. 1904 में जो Hazreti Muhammed Ali Bey बैत की थी Game Ham'ın oğlu anlatıyor. मौसम में बैत की Diyor ki ben 1903 yahut 1904 senesinde पहले वालिद साहब ने बैत की थी büyük taun vebası vardı. O zaman biat olmuştum. Ondan sonra yaz günlerinde biat olmuştum. कार्ड रखी है यानी Önce babam biat etmişti. O da Musi idi ve Behişti makbarada vardır. Rüyasında gördü ki सकना शिकार ने bir orada ये तावीर की कि आपके 3 tane kuş vardır. तीनों भाई बाद में से Butehan
Şikar'da yaşayan bunun rüyasını şöyle yorumladı. Sizin 3 tane oğlan Ahmedi olacak. Ondan sonra biz üçümüz Ahmedi olduk. Üçü kardeşimiz. मौलवी शेर अली साहब लिखते हैं Hazreti Mevlevi Şer Ali radıyallahu anh beyan eder. साहब बरादर मौलवी जलालुद्दीन साहब Ben 1906 senesinde biat olmuştum. आपको मौलवी Hazreti Mevlevi Şer Ali başka Mevlevi, tercüme eden değil. Kur'an tercümesini yapan değil. अली मोहम्मद साहब Celaluddin UP Muballiğinden ben Kur'an okurdum. Mevlevi Celaluddin vasıtasıyla kalbine indi ve biat etti. Ondan sonra Hazreti Mevlevi Bey bize tebliğ yaptı. कि मुद्दई सच्चा है Tebliğ yapmaya başladı. Ben istihare okumaya başladım ve 40 güne kadar Ya Khbiru Akhbirni okudum. मुख्तलिफ मुद्दई थे पता ना Bana anlatıldı ki bu iddiacı doğrudur. कि दावा करने वाला सच्चा है İkincisi फिर कहते हैं तीसरी रात diyor ki değişik iddiacılar vardı. Kimin hakkında olduğunu öğrenemedim. İkinci gece tekrar dendi ki iddia eden doğrudur. और फिर खिलाफ तसानिया पर भी Sonra üçüncü gece yine dendi ki इंसानी के खिलाफ Kadiyan'daki iddiacı doğrudur. Bunun üzerine ben biat ettim. Ondan sonra ikinci hilafet zamanında da dahi müjde aldım ve biat ettim. İkinci halifenin hilafeti zamanında bir fitne vardı. O zaman Allah-u Teala bana bir müjde verdi ve biat ettim. मांगत ने तबलीग की थी Hazreti Şeyh Muhammed Hayyat Mogalı beyan ediyor. 1903 senesinde Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın eli üzerinde biat etmiştim. Mevlevi Nur Muhammed Bey Mangatlı bana biat etmişti. Bana tebliğ yapmıştı. Şeyh Bey diyor ki ben rüya gördüm. Ben evimin sahasındayım. Bir ay yüzlü benim önümden geçti. Ve anlatıldı bana ki bu Kadiyanlıdır. Ahmet. Ama rüyada ben diyorum ki bu doğru değil. Ve aynı şekilde ben uyandım ve Mevlevi Nur Muhammed Bey rüyamı anlattım. O dedi ki rüya dışındaki bütün düşünceler şeytanlıdır ve rüya doğrudur. Onun üzerine ben biat ettim. Hazret Abdurrahim Bootmaker Vald Miya Kadir Bey'in oğlu anlatıyor. 1906 senesinde Kadiyan'a gitmek arzusunda buydum. Bizim evde yalnız benim dayım Muhammed İsmail Bey, cilt yapan Muhammed Abdullah'ın oğlu ve onun oğlu Bayi kardeş Muhammed Abdullah Ahmedi idiler. Ondan daha ihlas sahibi benim yengem, dayımın karısı daha ihlas sahibiydi. Onun vasıtasıyla benim dayım ve kardeşim Muhammed Abdullah Kadiyan'a geldiler ve Ahmedi oldular. Ve ben dayım yanında Kur'an-ı Kerim okurdum. Onun sözlerini duyardım. Dinlerdim. Söz verirdi. Örnek verirdi. Bak sen benim için Abdullah gibisin. Yani aynı şekilde seni seviyorum. Benim sözümü dinle. Ondan sonra derdi ki insanlar Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı kötü diyorlar. Ama yine de cemaat ilerliyor. Örnek olarak hiç unutma ki tarlada ne kadar pislik varsa, ne kadar atılırsa o derecede güzel bitki biter. Bunlar ne kadar pislik söverlerse aynı şekilde cemaat ilerliyor. İşte Allah-u Teala binlerce şükürler olsun ki böyle kötü insanların sohbetinde kalarak Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın köleliğinden uzak kalamadım. Ben dayımı çok severdim. O da beni çok severdi. Bana derdi ki seni mutlaka Kadiyan'a götüreceğim. Ben istiyordum. Bir gün dedi ki bir taraftaki kirayı ben verdim, bir taraftakini sen ver. एक पैसा मिला करता था आज Teşvik etti. खर्च के तौर पर एक पैसा मिला करता था जमाने में पैसे की भी Her cuma günü कहते हैं मैं वो एक आना mahvar जमा करता bir peysa alırdım. पैसे हुआ करते थे Cep harçlığı olarak. O günde bir peysa, bir kuruşun çok değeri vardı. Ben bir anada 4 tane kuruş olurdu o zaman, peysa olurdu. Ben onu ayda biriktirirdim. Kaç tane ana elimde olduğunu bilemem. Fakat her ne kadar varsa कुछ ना कुछ तुम्हें hepsini dayıma verdim. उसकी आदत Ve diye gari kalanım dayım verdi. बहरहाल O çocuğa teşvik ettirmek için ki Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a mulaki olmak istiyorsun. Mutlaka biraz fedakarlık yapman lazım. Ve onun alışkanlığını böyle yaptırdı, alıştırdı. 1907 senesinde नाम फातिमा के बेरी की थी
az bir paraydı. Para dayısı herhalde vermişti bütün masrafları. Kadiyan'da Muhammed Abdullah'ın kız kardeşi Fatıma adlı benim de süt kardeşim idi. Onu Kadiyan'a götürmek için geldim. Oraya gidince Kadiyan'a gelince buraya gerçek Müslüman oldum ve cemaate katıldım. Allah-u Teala'ya şükür ediyorum. Abdüssattar Bey, Abdullah'ın oğlu diyor ki ben babama sordum. Mesih Nasir'in vefatı meselesini biz bilmiyoruz. Diri olduğunu biliyoruz. Daha Ahmedi olmamıştı. Babası Ahmedi'ydi. Mesih var mı yok mu ama nasıl vefat ettiğini biz bilemedik. Onu siz bize anlatın. Babam bir rüyasını biattan 8-9 ay önce görmüştü. Ona bana anlattı. Dedi ki ben Ravi Nehri'nin kenarında gördüm ki 2 tane çadır vardır. Biri Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın çadırı, ikincisi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in çadırıdır. Ben Resulullah'ın çadırına girdim ve sordum. Mesih-i Mevud'da iddiasında bulunan zat nasıldır? Resulullah dedi ki sallallahu aleyhi ve sellem bu çok liyakat sahibidir, liyakat sahibidir, liyakat sahibidir. 3 defa dedi. Tam şehadeti görünce tam yakin bildim ki Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam kendi iddiasında doğrudur. Doğru olduğunu öğrendim. Hayat ve memat meselesine gerek yok. İsa yaşıyor mu, diri mi ona gerek yok. Bir rüya gördüm ondan sonra İsa Aleyhisselam yaşıyor mu, diri mi ona gerek yok. Benim için bu yeterlidir. Ve bu manzarayı gördüm ve cemaate girdim, biat ettim. Hazreti Çavdari Nizamuddin Miyan Nabu Bakş'ın oğlu anlatıyor. 3. olayı taun zamanında şikar maçıya Mevlevi Ruldu'nun karısı ve 5 diğer kadınlar taundan korkarak ve yağmur ve kış olmasına rağmen Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın huzuruna gittiler biat için. Şikar maçıyadan taun zamanında 5-6 tane kadın bütün kış ve yağmur olmasına rağmen korkudan dolayı Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın huzuruna gittik. Dediler ki biat ettikten sonra kurtuluruz bundan, bu vebadan. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın onların sıkıntısını gördü ve yolculuğunu gördü ve şefkat etti ve onlara güzel elbise verdi. Yaş elbiselerini çıkarttı ve kışı ve orada biraz bulunun, istirahat edin dedi. Ondan sonra dediler ki biatimizi kabul edilsin. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ı kabul etti. Biate aldı onları. Mevlevi'nin karısı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in mesajı yani selamun aleyküm söyledi Mesih Maud Aleyhisselam'a. Onlardan biraz bilgiliydi. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a biat ettikten sonra Resulullah'ın hadisteki benim Mesih'ime selamımı söyleyin diye bir hadis var. Onu söyledi. Mesih Maud Aleyhisselam çok memnun kaldı ve dedi ki bu Resulullah'ın bu mesajı bugüne kadar bana hiç kimse vermemiştir. İnsanlar gelirler, biat ederler ve geri giderler. Sonra dediler ki efendim sizin artık yemeğinizi istiyoruz. Teberrük olarak aldılar. Hazreti Hacı Eyyaz Han Macaristan'da murabbi olarak kalmıştır. Beyan eder babası hakkında. Çavdari Karamdin radıyallahu anhu hakkında rivayet etmiştir oğul babası tarafından. Babası onun kelimeleri şuydu. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın Cehlume geleceğini biz duyduk. O zaman senin annen Hüseyin Bibi rüya gördü ve Allah-u Teala'dan öğrendi ki bu zat Cehlume gelecek olan Mesih insanlar kendisine muhalefet ediyorlar. Bu zat doğrudur. Sabahleyin senin annen bana dedi ki güzel bir şans olacak eğer Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ı ziyaret edersen ve biat edersen.
Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın cehlim geldiği zaman Kariye ve diğer istasyonlarda o kadar fazla kalabalık vardı bir gün önceden beri ki Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ı görebileceğimi zannetmiyordum. Onun için mahkeme günü पैदल जेहलम चला गया Hacı Ayyaz Han'ın babası diyor ki और कचहरी mahkeme çıkacağı zaman senin annen bana taptaze yemek hazırladı ve yedikten sonra ben cehluma girdim. Ve kacheri mahkemeye zorla girdim. Çünkü orada insanlar Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın mübarek yüzünü görmek için insanlar arzu ediyorlardı. Orada güzel sakallı Mevleviler vaaz ederlerdi. और आ गया मान लो तो ये लग गया Pencapça'da diyorlardı ki ey Khuda'nın halkı gerçek Mehdi ve gerçek Mesih çok beklediğiniz Mesih gelmiştir. Şimdi inanın. हमारे खारियां के हमदी कुछ दिन पहले Pencapça olarak diyorlardı. Şimdi tam zamanıdır. Kendisini kabul edin. हजरत साहब जब डिप्टी की कचहरी में दाखिल हुए तो एक दो मिनट बाद Kariye'deki Ahmediler birkaç gün önce आप gittiler mahkemeye çünkü orada görev yapacaklardı. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam mahkemeye girdiği zaman 1-2 dakika sonra dışarı çıktı ve gürültü yaptı ki beraat etmiştir. और बैत किस Ve ondan sonra मुझे मालूम नहीं हजूर शहर की जानब से होकर स्टेशन गए, istasyona doğru yürüdü. रास्ते की सड़क से Ben hayret ettim ki Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a nasıl ulaşayım ve nasıl biat edeyim. Bilmiyorum. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın şehir içinden mi şehire mi gitti yoksa başka yoldan mı? Ama ben koşarak istasyona ulaştım. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam trene girdi ve polisler insanları dışarı çıkardılar. Her tarafta nereye bakarsanız insanlar vardı her tarafta. और वो मोजा Polis bizi dışarı attı. और कबड्डी और कुश्ती लड़ने Orada bir görevliyi gördüm. इसको मैंने Orada bir Abdullah adlı बाहर ना निकाले Bure Jungle köyünden idi. Kabaddi veya güreş yapardı. Ben tanışıyordum. Dedim ki lütfen bana bir yol bul. Polis beni dışarı çıkarmasın. Ben içeri girdim. Gireceğim. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ı göreceğim. Abdullah bana bir bayrak verdi. Tren bayrağı. Biz ikimiz orada yürümeye başladık. Sanki ben de tren görevlisiyim. Birkaç insan vardı. Diğer insanlar dışarıdaydılar. Ben attım o bayrağı ve Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın kompartmanına gittim. Dediler ki 10 dakika var. Kim biat etmek isterse etsin. Biat sesini duyar duymaz ben orada idim. Hemen ilerledim. Bir molla dışarı çıkarı ve seslendi biat etmek için. Daha dışarı çıkar çıkmaz ben biraz daha ilerledim. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bana dikkat etti ve dedi ki biat etmek mi istiyorsun? Ben dedim evet efendim. जब मुझे याद नहीं मगर जब हजूर ने मेरा हाथ अपने हाथ में लिया Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam benim elimden tuttu. Kelime-i şehadeti okudu ve birçok şey şirk etmeyeceğim, doğru söyleyeceğim. Hatırlamıyorum. Ama benim elimi eline aldığı zaman ve oradan bir mollanın Mevlevi sahibin sesini duyunca biat için orada ne kadar insan varsa hepsi çullandılar. उनका हाथ तो Ve हाथ में था हजरत मुस्लिम अलैहिस्सलाम hep bir istasyon doldu. Dediler ki benim मगर ये तो पहले 4-5 आदमी ने मेरी कोहनी और बाजू पर हाथ रखे थे और अब तो हजूम था हजूर ने फरमाया कि bunun कंधों पर हाथ kolu üzerine elinizi koyun biat edenler. Fakat yalnız 4-5 insan ellerini koymuştu. Şimdi orada çok büyük kalabalık vardı. Dediler ki bunun omuzu üzerine eli koyun ve her kim onun arkasındaysa birbirinin omuzu ve elleri üzerinde el koyun. Benim elim Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın elindeydi ama bilemiyorum nereye kadar Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a biat eden veller vardı. Mesih Maud Aleyhisselam elimden tutmuştu. Gözü sanki kapalıydı. Bembeyaz idi sakalı ve orada bir Romalılar gibi bir Türk fes gibi bir fes vardı. Onun üzerinde sakal vardı. Çok güzel. Biat aldıktan sonra baktı saate 1 dakika var. İnsanlara demek lazım geri çekilsinler bir hadise olmasın. और
गाड़ी नाहे रास्ते से kaza çıkmasın. हजूर को देखा तो हजूर ने जरा Biraz geri çekildiler insanlar ama ben kapının tokmasını tuttum. Tren yavaş yavaş yürüdü. बस क्या सुनाऊं Ben hasretle baktım. Mesih Madri Aleyhisselatü Vesselam dedi ki fi amanillah, Allah'a ısmarladık. जब मैं क्या दरख्त Mesih Madri Aleyhisselatü Vesselam'ın böyle duyar duymaz ben indim ve ondan sonra ne diyeyim, ne güzel renk idi, ne güzel manzaraydı. O kadar fazla insan vardı. के वक्त Hep her tarafta insan doluydu. हजरत मुरादात साहब बयान करते हैं कि 1880 से पहले का वाक़या है Biat जब मेरी उम्र 10-11 साल की होगी ettiği zaman 52 yaşındaydı babam diyor. Hazreti Mevla Dad Bey beyan eder. 1880'den önce कमर बस्ता जा रहा है ben 10-11 yaşındayken पढ़ना मालूम होते bir rüya gördüm. कमरों में पटके बने Büyük bir kalabalık vardır insanların ve bir insan onların önünde hazır gidiyor. हफ्ता आसमान असफेश पैदा Baş üzerlerinde elbise yok, bedenleri üzerinde पैदा नहीं करना ve इसी तरह कहते जाते हैं झूमते ve önde diyor ki ज्यादा यानी Farsça bir şey söylüyor. आसमान Az heş peyda mi kunum, az heş peyda mi kunum diyorlar ve ilerliyorlar. Bir पैदा करूंगा çar duvarın içine giriyorlar. Yani 7 gök ve 7 yer ben yaratanım. नई जमीन और नई नया आसमान पैदा होने Yahut ben yarattım yahut yaratacağım. Her neyse. ख्वाब में ये दिखाया गया कहते हैं कि 1906 को फिर अगली रिवायत Bu da yepyeni gökyüzünün, yeryüzünün yaratılacağına işaret idi. Rüya gördü. मार हो गए 1906 senesinde जो सिलसिले का सख्त मुखालिफ था कर रहा था benim abim और उसका बड़ा भाई Abdul Hakim hastaydı, ateşi vardı. Bir molla cemaate düşman olan bir उसकी शान में hekim kendisine ilaç veriyordu. Onun abisi Şemsüddin Ahmedi'ydi. इस्तेमाल नहीं किए तो मैं मौजूद न था Sakar Şakar adlı bölgede onun köyü var. O molla Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın aleyhinde kötü kelimeler kullandı. तो वो मौलवी चला गया था भाई साहब ने Ben orada yoktum. Benim kardeşim hastaydı. Yok yapma dedi इसने हजरत साहब की शान doktora. में गुस्ताखी की Ben dışarıdan gelince molla çıkmış gitmişti. फिर मैं भाई साहब Abim bana dedi ki ciddi bir şekilde ben bu doktordan tedavi olmayacağım. Çünkü Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a küstahlık yapmıştır. O molla tauna yakalandı. Ondan sonra ben kardeşimi Bahawalnagar'a götürdüm. Orada 2 tane doktor tedavi yaptılar. Sonunda cevap verdiler ki şimdi kurtulamaz. İlacı bırakın, tedavi ve paranızı zayi etmeyin. Ondan sonra ben taun vardı her tarafta. Molla söven, molla tauna yakalandı ve öldü. Ama benim kardeşim उस वक्त 1 साल के o da onun hastalığı çoğaldı. Bahawalpur'a gidince dahi doktorlar bir şey yapamayacaklarını söylediler. हजरत मसीह मौद अलैहिस्सलाम Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam o zaman फिक्र ना करो अल्लाह ताला मुर्दों को जिंदा कर सकता है हम दुआ करेंगे bir sene sonra Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a mektup yazdım. खत के दूसरे Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam cevabın dedi ki hiç üzülmeyin. Allah-u Teala ölüleri diriltebilir. Ben dua edeceğim. Sen de dua et. मैंने उठाकर İnşallah sağlığa kavuşacak. Bu mektuptan 2. gün sonra baktım ki साहब ने कहा कि मेरा सीना जो जल kardeşimin ateşi kalmadı. Dedim ki şimdi senin ateşin yok. Oturttum जवाबन तारीफ ve o kendim de oturdum. अल्लाह ताला शिफा देगा Abim dedi ki benim göğsüm yanıyordu. Göğsüm şimdi yanma yok. Dedim ki Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a yazmıştım. Mesih Maud Aleyhisselam demiştir ki ben de dua edeceğim ve Allah-u Teala şifa verecek. Ondan sonra dedi ki Pencapça'da ben şimdi ölmeyeceğim. अहमदी नहीं से लेकिन Mesih bu ölüyü diriltmiştir. Ondan sonra o Ahmedi oldu, biat etti ve ondan sonra sağlığa kavuştu. बयान करते Ondan önce Ahmedi değildi. हैं तशरीफ लाए Fakat Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam aleyhinde söz dinlemek, duymak istemezdi. पहचान लिया Hazreti Sufi Nebi Bakş Bey beyan eder. दिल में एक लहर पैदा हुई कि ये Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam camiye geldiği zaman ve yüzünü gördüğüm zaman 1882 को ben tanıdım. हजरत साहब ने
Ve hemen bir aklıma geldi, bu mübarek zatır. Ben öğrencilik iken 1882 senesinde rüyada görmüştüm ben bunu. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam o zaman öyle elbise, rüyada gördüm elbiseyi giymişti. Hazret Mevlevi İmamuddin Mevlana Badreddin'in oğlu diyor ki Ahmediye cemaatine katılmak bana rüya bir güzel rüya ve istihare vasıtasıyla birkaç defa yaptıktan sonra ben rüya gördüm. İlk defa Betalalı Pir'in huzuruna gittim ve ondan sonra yalnız Kadiyan'ı görmek için geldim. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam ile mülakat yaptığım zaman sordum. Vahiy peygamberlere iner. Sen nasıl iddia edebiliyorsun? Dedim ki vahiy bal arasına dahi vahiy edilir. Seyyid Abdülkadir ve Hazret Müceddid Alfesani Şeyh Ahmet Sarandi de demişti ki vahiy ve ilham ve mukaşefeler Evliyaullah'a dahi olur. Ben dedim ki ben tartışmak için gelmedim. Sufiler gibi doğru rüya göreyim, Resulullah'ı ziyaret edeyim ve sizi ondan sonra doğru olduğunuzu göreceğim. Ben tartışmayacağım. İnanırsam doğru bir rüya görünce yahut Resulullah'ı ziyaret edince size inanacağım. Onun için geldim. Bunu siz yapın. Dedi ki siz istihareye yatın. Hangi istihare diye sordum. Resulullah'ın buyurduğu istihare. Benim doğruluğumu Allah hakkında sorun. Arz ettim nasıl? Mesih Maud Aleyhisselam dedi ki istihare vasıtasıyla. Bu iki şey vardı. Ben inandım ki ben bunlardan anladım ki bu zat hilebaz değildir. 4 ay sonra ben istihare mesnuneye yattım. Ve ondan sonra diyor ki ben bir rüya gördüm. Ben bir caminin içindeyim. Mübarek cami gibidir. Sabahleyin Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam namazdan sonra nur yüzlü bir şekilde orada oturdu. Ben arz ettim ki ben sizin doğruluğunuzu görmek için geldim. İddianızın doğru olduğunu öğrenmek istiyorum. Nasıl iddianız doğrudur? Diyor ki bir ses geldi kendisi tarafından. Gelen gelmiştir şimdi. Bu ses benim kalbimin içine girdi. Ve yakin buldum kesin olarak ki gelecek olan Mesih Maud ve Mehdi Mevud bu zat Mirza Bey'dir. İstihare esnasında ben çok dua ettim acizane bir şekilde. Allah-u Teala arz ettim. Ya Rabbi eğer ben doğru göremezsem kıyamet gününde bana sorarsan ben diyeceğim ki ben dünyada aciz ile dua ettiydim. İsa Mehdi budur. Bu ise bana anlat. Sen niye bana anlatmadın? Sonra ben mektuplaşmaya başladım Mesih Maud Aleyhisselam'la. Cevaben Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam tarafından içtenlikle dua etmemi bana tavsiye ediyordu. Genellikle. Bunu bana tavsiye ederdi. Ve muhaliflerin itirazının cevabı Mevlevi Abdülkerim Bey radıyallahu anh cevabını verirdi. Sonunda ben arz ettim. Ben biat Hacı Şemsuddin Siyal'a biat etmiştim. Çeşitli vasıtasıyla. Sonra benim pirim, onun muridim Halife Seyyid Haydar Şah merhum ve Tarika Kadriye Pir Zahurul Hasan merhum ve talibe benim pirimdir. Şimdi biat etmeme gerek var mı? Dedi ki o başka bir biatler, gerekli olan biat budur. Şimdi edeceğim. Onun üzerine ben Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın eli üzerinde biat ettim. Bu birkaç rivayet idi beyan ettiğim. Şimdi birkaç merhumlardan da bahsedeceğim. Onlardan bir tanesi
दूसरे लालत के बाद Muhterem Fazlur Rahman Han Bey'dir. Sayın अल्लाह व इन्ना इलैहि Rawalpindi'nin amiri ये यही थे 29 Ekim 2012 senesinde 81 senesinde vefat etmiştir. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. लेकिन माशा Buradaydı. Bugünlerde jalsa için geldiydi. बड़ी हिम्मत से इन्होंने Ben dediydim biraz burada kal. ये Uzun zamandan beri hastaydı. गफूर साहब Maşallah बेटे थे जो zihni hazır idi बैत की थी ve amaret emirli görevini en güzel bir şekilde yaptı. Mevlevi Abdülgafur Bey'in oğluydu. İkinci halife zamanında biat etmişti. दाई तालीम इन्होंने Hazreti Fazlur Rahman doğuştan itibaren Ahmediydi. मिडिल और मैट्रिक के इम्तहानात भी एजाज के साथ पास किए फिर 1948 में इस्लामिया कॉलेज पेशावर में दाखिला लिया 50 से कम Ve FC Paraçınar'da tahsil görmüştü. उसके बाद पंजाब Liseyi oradan bitirmişti güzel bir şekilde. Sonra 1948 senesinde İslamiye Kolej Peşaver'de और सिविल इंजीनियरिंग के इम्तहान पास किए FSC yaptı. Ondan sonra Punjab Engineering ve Teknoloji Koleji'ne girdi. Ve 1953-54 senesinde Mechanical Engineering, Civil Engineering mühendisliği diplomasını aldı. MD इंटर कॉलेज Değişik görevlerde, büyük yerlerde görev yaptı. ये कहते हैं Bilgi edinmek esnasında ikinci halife kendisini Ahmediye Intercollegiate Association'ın başkanı olarak görevlendirmişti. Diyor ki और bir sefer जो इंसानी ने फरमाया कि मैं öğrencilerle birlikte, gayri Ahmedi öğrencilerle birlikte bir toplantı hazırladı ikinci halifenin. उन्होंने Haber verdiği zaman ikinci halife dedi ki ben çok meşgulum. Sonra dedi ki ben herkese haber verdim. Bunun üzerine जमात हैदराबाद अमीर जमात ikinci halife radıyallahu anh dedi ki tamam ben Lahor'a geleceğim. के उसकी इंसानी Ve dedi ki sen düzenlemeler yap. O बहरहाल bütün düzenlemeleri bu yaptı. Lahor amirinin sonradan haberi oldu. İkinci halife Lahor'a gelecek diye. सिलसिले में रहे Kısacası 1940 के दौर में o zamandan beri हमने cemaatin işlerindeydi. इलाका Hyderabad'ta दिया फिर 3. halife zamanında dahi Hudamul Ahmediye'de Kaid Hudamul Ahmediye उसके अलावा सदर alaka görevini yaptı. नायब अमीर जिला और 1998 में Kadı Zila Hyderabad olarak dahi görevde bulundu. रावलपिंडी Ayrıca Sadr Halka, Sekreter İslah İrşad, Naib Amir जमात से ve 1998 senede 4. halife kendisini वाकयात amir ve zila yani il amiri olarak görevlendirdi. Hilafete bağlıydı. Her mahfilde cemaatin olaylarından, hadiselerinden Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın eshaplarının hayatları ve onun olayları ve halifelerin olaylarıydı. Daima halifeye bağlıydı ve evladına da nasihat ederdi. तरीक रखा हुआ Çok dua eden bir zat idi. चंद दिनों में Sabahleyin evden çıkmadan önce çocuklar derdi ki herkesi oturtarak dua ettirirdi. कि अब हाथ उठा के Ve sabahleyinden beri birkaç günden beri hastanedeydi. Orada dahi dışarı biraz kendine gelir gelmez derdi ki haydi dua edelim. सारे Ellerinizi kaldırın. और बेटियां भी Çocuklar geri kalanlarda bir karısı dışında 2 tane kız ve 4 tane erkek vardır. छोटे थे Oğul. परवरिश उन्होंने की Hepsi yurt dışındadırlar oğulların ve kızlar dahi जी तो दो dışarıdadırlar. बड़ा सदमा हुआ और उसका बड़ा ख्याल रखा इनको Ablası vefat etmişti. Onun küçük kardeşlerini kendisi baktı. Kardeşlerine. सांगर में Onların kızları arasında 2 kızı दामन जो थे 2 defa sadmeyle karşılaştı. Evlendirdi. फिर दूसरी शादी की Sangar'da उनके भाई के साथ orada kocası साहब के साथ उनको भी कुछ दर्शक yani yeğeninin इस तरह kocası şehit edildi. Sonra 2. defa evlendirildi. Onun ölenin şehidin kardeşiyle खुदा की o da belli bir müddet sonra şehit düştü. İki defa onun yeğeni dul kaldı. उनके मुतालिक Ve her iki sefer कायम मुकाम अमीर şehitlerin मलिक अहमद साहब रावल dulu olarak kaldı. जमात का हर रुकन
खा वो छोटा है या बड़ा, मर्द है या औरत, Bunun hakkında बेपाया से जाती तौर पर फैजियाब था, Kaymakam Amir Mübarek Ahmet Bey Rawalpindi diyor ki सलाहियतों से नवाजा था। cemaatin her üyesi ister küçük ister büyük, kadın olsun erkek olsun şefkatini görürdü daima. इमारत में जो Allah-u Teala kendisine çok yetenekler vermişti. O yeteneklerin neticesiydi ki kendi emareti esnasında और रावलपिंडी का शुमार Kasım जो अच्छी जमातें हैं 1998'den başladı. Ahmediye cemaati her konuda ilerleme gösterdi. Rawalpindi artık ülkenin güzel cemaatler arasında seçilmeye başladı bu cemaat. मुतअद्दिद कमेटियों के मेंबर रहे। Cemaat hizmetlerinin hizmet devri aşağı yukarı 50 senedir. İkinci halife zamanından beri başlıyor. की तदवीन और Birçok komitenin üyesiydi. इसके लिए आपको बुढ़ापे और मुख्तलिफ Amareti esnasında घंटों बैठना पड़ा और इस तारीखी दस्तावेज Rawalpindi'nin tarihi yazıldı पढ़ा, सुना और ve yayınlandı. Kendisi bütün hastalığa rağmen saatlerce oturdu दीदा ज़ेब और मुनफरद ve bir kelimesi okudu ve dinledi ve ondan sonra tamam yayınlayın dedi. Aynı şekilde hilafet jübile zamanında Rawalpindi cemaatine दिलचस्पी ली hilafet jübili suvenir hazırlamak nasip oldu. O da aslında kendisi onu yapmıştı. Kendisi ilgi gösterdi. Ve kadınlara erkeklere tavsiye de bulundu. Kişisel olarak telefonlar vasıtasıyla मैंने आपको जब yazılar yazdırdı, makaleler yazdırdı onun için. 4.5 साल तक Söylediğim gibi 1998 senesinde ये भी 4. halife kendisini Rawalpindi amiri olarak görevlendirmişti. Ondan önce aşağı yukarı 4,5 sene naib amir görevini yaptı. ये तो Bu मेरे da था, मैं नाज़िर आला होता था उस ज़माने में कि उसको राबे के साथ इन्होंने कायम काम किया। amarette bir değişiklik olmuştu. जब मसीह राबे सदर Ben biliyordum, ben nazır alaydım o zaman. ज़्यादा नाम तो सोच मेरे सामने नहीं 4. halife ile birlikte çalışmıştır. Kaid Hudamul Ahmediye olarak. अमीर ज़िला के लिए, 4. halife Sadır Hudamul Ahmediye olduğu zaman तो इन्हीं का एक नाम मैंने भेजा। o zaman ben fazla bilmiyordum. 4. halife bana yazdı ki sen bir isim öner. Amir Zila için, फरमाया और Rawalpindi için. जानता हूँ कि बड़े अच्छे Bunun bir ismini ben gönderdiydim. और वैसे भी इखलास और वफा 4. halife hemen kabul buyurdu ve dedi ki tamam onu ben tanıyorum. काम संभाला है। Güzel çalışan birisidir yönetsel olarak ve ihlas bakımından dahi güzel birisidir. İnşallah Teala güzel iş yapacak ve Allah Teala'nın lütfuyla güzel iş yaptı bu. Ondan sonra और son nefese kadar सारे वजूद görevlerini en iyi şekilde yaptı. को चलना जानते थे, उसको एक सादत समझते थे और सिर्फ जमाती कामों में नहीं, बल्कि मैंने देखा Ve hilafeti seven bir zattı. आए जलसे पे तो Halifenin işaretlerini dahi anlardı. रह जाएं, Onun bir saadet sayardı ve yalnız cemaat işlerinde değil kişisel işlerinde dahi ve buraya geldiği zaman dahi ben dedim ki biraz burada हम रहेंगे जब kal. और Fakat onun karısının yüzünden ben anladım ki kalmak istemiyor. Fakat kocası dedi ki mutlaka biz kalacağız. Siz emir verinceye kadar. नूरी साहब से इनका बड़ा ताल्लुक था। Ve belki burada ölecekti ve ben cenazesini kıldıracaktım. Onun cenazesini kıldıracağım. Onun için Allah-u Teala böyle bir düzenleme yaptı. दोस्त भी थे Doktor Nuri Bey और बहसीत ile büyük alakası vardı. Diyor ki नायब अमीर के तौर पर इनके साथ काम किया। benimle alakalı değişik şekillerdeydi. Benim yakın arkadaşım idi डॉक्टर की हैसियत से भी ve bir doktor olarak naib amir görevini yaptı. बड़ी खूबियों Kendisiyle birlikte रहमान साहब खुदा ताला से बहुत डरने वाले, हर किसी ve doktor olarak dahi bunun özel doktoruydu. Her bakımdan baktım. Çok güzel yeteneklere sahip idi Fadlur Rahman Bey. होता तो आपकी आवाज Allah-u Teala'dan korkan, आंसू रवा हो जाते।
her bakımdan ona güvenen, ना सिर्फ और सिर्फ जमात की खिदमत था hilafete kamil bir şekilde alaka kuran, और व्हील चेयर halifenin zikri olduğu zaman ağlamaya başlıyordu. के लिए Gözlerinden yaşlar akardı. करते थे आखिरी Yalnız cemaate hizmet etmek işi vardı. Birçok hastalığa tutulmuştu ve hastalık sandalyesini kullanırdı. Fakat yine de çok çaba sarf ederdi. Son zamanlarda hep sandalye üzerindeydi. Hiç şikayet etmezdi. खानदानों की मदद और Fakirlere, yetimlere, öksüzlere yardım ederdi. Çok onlara bakardı. रहते हैं Akrabalarına मीर साहब एक मुनफरद शख्सियत के ve fakirlere yardım ederdi. हमेशा Kaid-ı Damel Ahmediye खिलाफत Rawalpindi olarak yazıyor. Muhterem Amir Bey münferit bir şahsiyet idi. मुकदम करने की हकीकी तस्वीर Fakirleri seven, daima kazaya razı olan, hilafeti kalpten seven, sabır ve şakir bir zat idi. से बढ़कर थी Dinini dünyadan daha üstün tutmakını tutardı. हर जगह Diyor ki ben Amir Bey ile birlikte kaldım. Onun şefkatini, sevgi bir babadan daha fazlaydı. के साथ ही हर कायद Ve budur. Her yerde, her amir böyle davranmalı. सदरान का Kuddamul Ahmediye'nin nizamında dahi ve diğer nizamlarla birlikte, gençlerle birlikte dahi her उनके जेर साया जमात görevli böyle davranmalı. और ये खूबियां बयान Yalnız kaid ve sadırlar dahi derdi ki ben मुबालगा नहीं है बल्कि o ana kadar mümkün olduğu kadar bir oğul gibi cemaate hizmet ettim. कि अल्लाह ताला ने अमीर साहब Ve की bu क़यादत और इमारत onun güzelliği anlatılıyordu ve ben hiçbir yerde görmedim ki bu mübalağa yoktur. Belki bir eksiklik kalabilir. Kaid Bey diyor ki Allah-u Teala Amir Bey'e amaret ve kıyadet yeteneğini vermişti. पर आपके हर हुक्म और इरशाद की तामील बजा लाकर खुशी महसूस करता Her görevliyi kendi yeteneğine göre iş almak biliyordu. Cemaatin her ferdi kendi her emrine bağlı kalmaktan memnun kalırdı. Kendisi için bir onur sayardı. Kuddamul Ahmediye ile olan şefkati dahi bir babadan daha fazlaydı. Rawalpindi geçen 10 senede bir ilerleme göstermiştir. Onda Amir Bey'in en büyük payı vardır. रावलपिंडी के जिम्मे काफी काम लगाए Sonra diyor ki और सिक्योरिटी के cemaat üyeleriyle karşı sevgi gösterirdi. 28 Mayı'dan Kuddamul Ahmediye'ye birçok görev yaptı ve tamirat ve जान के मुकाबल पर diğer işler vardı. Bir defa bir Ahmedi dedi ki Amir Bey çok fazla para akıyor. Amir Bey dedi ki bir Ahmedi'nin canına mukabil 100 binlerce paranın dahi anlamı yoktur. Bir Ahmedi'nin canını giderse biz halife ne cevap vereceğiz? Birkaç yüz rupi için biz onu niye yapmadık? Öyle mi diyeceğiz? Rawalpindi'nin durumunun bozuk olduğundan dolayı काफी टेंशन değişik उनके लिए दुआ yerlerde cuma namazı kılınırdı. कि कहते हैं इस बात का इनको बहुत शिद्दत Halkalarda. एहसास था कि जमात के साथ रब्ता नहीं हो Orada da büyük gerginlik vardır. Allah-u Teala lütfetsin. Onun için dua edelim. Oranın durumu düzelsin. और उनको रहम Şiddetli bir şekilde onun hissi vardı. Cemaat ile irtibata geçemiyorduk. Bir yerde cemaat toplanıyor. Cemaat amir कहते हैं mutlaka her bakımdan onlarla konuşabilir ve onlara yol gösterebilir ama orada büroda dahi oturma izin verilmiyordu. Mühürlenmişti her şey. Bana görev verilmişti ki mutlaka bir yerde cuma için beni götür bir mahalleye. और लोगों के साथ ताकि रब्ता कायम Bir yerde toplanamıyoruz. Onun için लेकिन मैं कोशिश करता था कि ऐसी जगह ना Fazlur Rahman bir amir olarak घुटनों की değişik yerlere gidecek एक बार इन्होंने खुद ही ve insanlarla birlikte olacak. Diyor ki ben çaba sarf ederdim ki öyle bir yerde götüreyim ki orada basamaklar olmasın. Çünkü dizlerinde sancı vardı. Bir yerde dedi ki bir program hazırla. Ben arz ettim ki Amir Bey orada çok basamaklar var, sen sıkıntı duyarsın. Dedi ki hayır, bir şey olmayacak, ben kardeşlerimle görüşmek istiyorum. Sonra merkezi görevlilere çok saygı gösterirdi. Bu da amirleri mutlaka onu unutmamalıdırlar. Merkezdeki görevlilere saygı göstersinler. Tabii onlar istemiyorlar merkezi
mutlaka ben bir saygı göreyim diye düşünmemeli ama cemaatin cemaat üyelerinin görevidir. Buna dikkat etsinler. Diyor ki bir defa Sadr Hudamul Ahmediye geldiydi Rawalpindi'ye, ben mülakat yapmak istiyorum, ben geleceğim, bana söyleyin. Dedi ki hayır, sen gelmeyeceğim, sen orada nerede oturuyorsan orada kal, ben senin için geleceğim. Sonra buraya geldiği zaman Rawalpindi cemaat ile irtibat içindeydi Kaid Bey ile ve ona yol gösterirdi. Tehrik-i Cedid hakkında sordu. Durumumuz nasıldır? Vefat etti fakat Allah-u Teala'nın lütfuyla Tehrik-i Cedid'in onların durumu iyidir. İnşallah Teala onun ilanını gelecek cuma yapacağım. Rawalpindi cemaati ilerlemiştir maşallah. İkincisi Muhsin Mahmud ve Afrikan Amerikalı Ahmedi 84 yaşında 19 Eylül'de vefat etmiştir. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. 1958 senesinde biat ederek İslam Ahmediye'ye girmişti ve Ahmediye cemaatini kabul ettikten sonra birçok zorluklara katlandı. Tahammül ile ve istikamet ile göğüs gerdi. Tebliğ sekreteriydi. Sonra 15 seneden beri Sadr Cemaat New York cemaati olarak görev yaptı. Tebliğ çok fazla yapmak isterdi. Literatür dağıtılmak isteniyorsa ona katılırdı. İstekli olarak. Bütün gün orada beraber kalırdı. Namaza bağlı, teheccüd kılan, aciz bir insan, çok seven bir zat, şefik, sessiz, güler yüzlü, güzel ahlak vasfına sahip, fakirlere bakar, takva sahibi bir insanda, hilafete, halifenin her işaretine amel eden bir zat idi. Cemaat nizamına boyun eğerdi, itaat eder, müballikleri çok severdi, saygı gösterirdi. Her cemaat toplantısına katılır ve bütün toplantıyı sessiz bir şekilde duyardı. Güzel fikir ileri sürerdi. Fikir sorulduğu zaman Beyt-i Zafer New York'ta her sene ağaç dikerdi ve ondan sonra bakardı. Camiyi güzelleştirme işine katılırdı. Mal fedakarlığında ön saflardaydı. 2005 senesinde ben vasiyet teşvikini yaptırdım. Kendisine dahi dendi. Orada yerel saat olarak durdu ki bunun görevleri nedirlerdir. Anlatıldı ki onda bir fedakarlık vardır. Ben %25 veriyorum gelirimin. Neyse onu yeterli görmedi. Halifenin cemaat hemen sesine kulak verecekti. Hemen vasiyet nizamına girdi. Ve oradaki cemaat nizamı diyor ki emekli olmasına rağmen emekliliğe ile geçinir diyordu. Onun çandası cemaat içinde en fazla olurdu. Bazı kazananlardan daha fazla çanda verirdi. Allah-u Teala bu her iki merhume mağfiret eylesin. Kendi rıza cennetlerinde yer versin. Yüce dereceler bahşetsin. Bu Afrikan Amerikalı Ahmedi Mahmud Bey. Onun karısı var bir tane. 4 tane çocuğu vardı. Kendi çocukları yoktu. Almıştı. Ve Allah-u Teala onların da dahi babalarının hayırlarını devam ettirmelerini kendilerine nasip etsin. Aynı şekilde Fazl-ı Rahman'ın evladı için dahi dua edelim. Allah-u Teala onlara dahi nasihat etsin. Onların hayırını devam ettirsinler. Ve güzel bir şekilde ihlas ve vefa alakası daima cemaat ve hilafet ile kalsın. Her ikisinin cenaze namazını cuma namazından sonra kıldıracağım. Bir cenaze hazırdır Fazl-ı Rahman'ın. Ben dışarı gideceğim. Dışarıda namaz kıldıracağım. Siz burada kalın. Ve burada cenaze namazına katılın. Elhamdülillahi nahmaduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر